Krư nó bạn. Krư. Rồi, ghi đi, tức lộc mà nó bốc, chặt. Tại, mẹ nó bốc. Ñu mơ̆n anai. Ñu mơ̆n anai. Ngă lĕ, lĕ kơ. Lĕ kơ anŭn. Rơ̆k. Anai. Yơh. Anai, anai, mĭ, anai, mĭ yơh, anai, anai, mĭ, mĭ, mĭ. Anai. Mĭ yơh, mĭ, mĭ, mĭ. Yơh čô đeo. Hă? Yơh čô đeo. Rơ̆k. Eng ñu mơ̆n anai. Yơh kơ pha, kơ pha. Thâo kuat lĕ hăn. Mĭ, mĭ. Anai, mĭ yơh, anai, mĭ, mĭ. Ñam, tơl hăng. Mĭ. Tơl hăng ƀơ̆ng. Mĭ. Mĭ ơi. Mĭ. Tơl hăng ta ƀơ̆ng ñam. Ê, mĭ, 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 čăt. Mơnă, mơnă, mơnă. Ơ. Anai, anai, mĭ, ta yơh ta anai. Bê, anai, mĭ bê. Anai anai, đe biô. Đa khăm mơi yơh, mă đuh ngui sang, rui đa yơh. Yơh. Đa ôh, anai yơh kơ lĕ pă, kơ pơtih kơ mĭ kơ anai anai lĕ. Đa lĕ pă, đa anai anai mă đuh ngui anai yơh, yă, yơh, yă. Lĕ yơh, anai lĕ. Anai mĭn wa, hmâo anŭn anai, hmâo prăk. Jăm prăk ha, kơ ƀu rŏk či, kơ jơ̆ng kơ anai. Ôi, mĭn anai kơ anai kơ ƀu ƀŏk ƀu. Kơ sang ñu.